Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamenenso tonse makamaka kudziwa kuti nkhani imene yachemera chakwera, nkhani imene aliyense akualoza zala ni nkhani yosowa agalu kumene ku State House, ndipo tikuonanso mkulu amene adafinyidwa pakati pa akambako kuti ndiyeyo adapangidwa kuti adasowesa agalu adaloza makamaka former president achakwera. Tikuona kuti nkhani imeneyi ndi yomwe yachema zambirimbiri zikuchitika mipungwepungwe komanso zobalalika zambirimbiri. Taonapo khoti litapereka chilolezo kwa apolisi kuti atha kukachita chipikisheni ku nyumba ya Chakwera. At the same time khoti lomwelo solaza panga withdraw kapena kuti kukansula kuti basi msakapangeso chipikisheni ku nyumba kumene zambirimbiri zikuchitika pa ma issues agalu. Ndipo ndidaonapo Anthuwa ndi Chisale adayankhulapo ziwiri zitatu pa nkhani imene ya agalu iyi makamaka kusowesedwa kumene ku State House. Ndikuzatchulidwaso makamaka mtsogoleri wakale Chakwera kuti ndi amene adachita makamaka chozembesa. So ndapala malipukuta awiri amene Anthuwa ndi Chisale ayankhula. Yoyamba ndi ya agalu koma imene sitifuna tichite focus kwenikweni, tifuna tichite focus pa imene tikuona kuti panopa pa Malawi pabuka mchitidwe osakhala bwino umene anthu angophedwa imfa zoopsa kwambiri, imfa zodabwisa zimene zikuchitika mulamuliro umene wa DPP. Ndipo Anthuwa ndi Chisale ayankhulapo ziwiri zitatu zogwirizananso makamaka ndi imfa zodabwitsa zimene zikuchitika pakadali panopa kulilongwe kumene ku Blantyre kuchigumula. Taonako imfa zodabwitsa kwambiri. Ndetaona Anthuwa ndi Chisale ayankhulapo ziwiri zitatu zimene ndingaziwerenge pamodzi pano. Uku ndikudikira ma comment anu pa channel chanu chokondedwa chinochi. Ukuso ndikuwerenga ma comment awiri atatu makamaka kuzera so pa tsamba la mchezo la Facebook. So nkhani ya agalu Anthuwa ndi Chisale adalemba pa tsamba lawo la mchezo kuti mwini galu amadziwika ukamkenda galuyo. Chakwera wabwera poyera kunena kuti anyamata ake onyamula zikwanja akuzunzika chichokereni mboma chipani chawo. Ndi ife zitikhuze mezala mulo ndi lomwe likugwira mchito. Chabwino kuti mwini galu amadziwika Chakwera ayankhula makamaka pamaso pagulu ndi kunena kuti anyamata awo azikwanje akuzunzika. Imene idi ya anyamata azikwanje ikakhala ya galu ndi kuti post yake mwambamu ndi chitaso choyiwerenga koma iyi yagona pa anyamata azikwanje yakuti Chakwera bwera poyera kutsindika kuti iwo achichokera mboma anyamata awo onyamula zikwanje akuzunzika. Kuti zimezi ndizoona kapena Anthuwa ndi Chisale angolemba kuti basi angolemba. Second comment yanu ndaona kale ma comment awiri from Joseph kuti iponde fada anawa chipa Martha kuti chili my love Chakwera so much than any person on earth, but what we think about that day Chakwera can have peace. Chabwino Richard kuti amene yotu afinyidwe zenizene. Chabwino nkhani itu apa ndiyazi kwanje wile kuti afinyeni mabatile. Chabwino happy kuti bwana ine sindikudziwa gwirani ntchito. Chabwino nkhani ndi ya Anthuwa ndi Chisale akuloza zala Chakwera kuti ndi aini ake azikwanje ndipo akudandaulazo kuti anyamata awo akuzunzika. Ndi Anthuwa ndanena kuti ife zikutikhuza tigwira ntchito yathu. Ndanena kale kuti mind you ya agalu post ya agalu yalembedwa kuntunda iyi upanga focus pa anyamata azikwanje komanso bale wawo ndi Chakwera. Post imene ikuchokera pa page ya Anthuwa ndi Chisale tentipire tikapange focus pa post imene ndabwerera pa mudzi pamene papa yokhuza naso ndi makamaka kuphedwa kwa anthu panopa pa Malawi. Mind you tikabwerera padzana tikabwerera mbuyo mpang'ono ataona Victoria Bobe doto amene adaphedwa imfa yodabwitsa kwambiri, imfa yowawa ali pa nyumba pake ndithu kuwomberedwa mutu dzulo. Ngatinso sidzana taonapo so kumene kulilongwe mtsungwana wina ndithu wachichepere atachitidwanso chipongwe ndi kukatayidwa malo ena zimene zikuchita zochulukira though 997 yabwereranso security ngambwi koma Anthuwa ndi Chisale ayankhula ndi kunena kuti ino agulu kunyinda MCP ngati ili strategy yanu yomapha anthu pofuna kuyipisa boma la DPP mwauponda ife titsana nanu sitisekerera zopusa kuchenjeza uku nkomaliza muuzane ndi zigawenga zanuzo. Akuti ino agulu kunyinda MCP ngati ili strategy yanu yomapha anthu pofuna kuyipisa boma la DPP
mauponda ife tithana nanu sitisekerera zopusa kuchenjeza uku nkomaliza muuzane ndi zigawenga zanuzo. Tikuona kuti anomali Chisale akhala ngati aloza zala a MCB kuti mwina the other side ndi amene akutsogoza kuti za uchigawenga zichitika kuti mwina mbiri ya DPP izinka ikugwera pansi. Kuti mganizo wanu ndotani pa post imene anomali Chisale alembapo zokhuzana ndi zigawenga makamaka zimene zikumapha anthu modabwitsa, zikumapha anthu momvesa chisoni osaonanso kuti uyu ndi mzimayi kapena ndi mzibambo ndithu zikumangochita motero. Tekeni comment yanu ndi manga yanu ndimve kuti maganizo anu ndotani, ndipo ndikudikira comment yanu ndingowerenga ma comment awiri kuzera pasamba la mchezo la Facebook nyeto bosa kuti mesa munazipasa belo nokha chabwino Diana kuti galu iwe ndipo ngozi yakudusa bwanji ukanafa iwe akuti komenda zozakala bwino. Martin Banda kuti work on it boss agwira ndipo nichito pamenepo. Lax Nyirenda kuti watu wana normally Chisale chabwino ni Jamia kuti action speak louder than words kuti munakamanga akuti watu alabisa kwinako chabwino. Uyu ndi Johan kuti anomani Chisale akuyamba dijana ali zangu yangu fatu zosakala bwino za anomani ali nesi wayamba kale ndi tsiru iwe. Hey, uyu ndi Parichi kuti kiki this is what when the blend matters is bigger than the skill chabwino. Steve kuti watu kwana Libyan watu kwana Moses kuti during the reign of Nkulukuta Moyo, true meaning of Nkulukuta Moyo ndi iyi chabwino. Eda akuti agulu kunyinda that was the word that normally Chisale used, and normally Chisale amakonda mawu amene kwambiri. Bismarck kuti ndipo zanyanya. Gresham kuti I love that Mr. Chisale abwantasa chabwino. Flanka kuti kodi agulu kunyindani ndi chizungu kapena zichani. Take a comment yomveka bwino. Uyu ndi chimfwembe akuti chitukuko bwana. Chabwino. Koma tu okay, ndizodabwitsa kwambiri pa tsamba la mchezo la Facebook tikuona ma comment ambiri owatu kwana anomali Chisale chawika ndi chani. Munthu abweresa suggestion yawo kuti agulu kunyinda MCP ngati liswete janu yoti muzipha anthu cholinga muyipise mbiri ya muyipise boma komanso mbiri ya DPP mawoponda tithana nanu. Message straightforward sitisekerera zopusa kuchenjeza uku nkomaliza muuzane ndi zigawenga zanuzo. Post ya straight koma tikuona kuti amalawi ochuluka akunka kutukwana anomali Chisale. Tekeni comment yanu ndimve maganizo anu tione kuti inu muyankhulapo zotani pa zimene ena akuyankhula pa mapost awiri ayika anomali Chisale. Taonapo aloza zala achakwera kuzinda amene amayendesana ndi anyamatazi wanje abwerapo era kudandaula. Taonapo post imene akuloza sozala MCB kuti ngati ili strategy yawo yomapha anthu kuti ayipise boma la DPP akuponda. Tekeni comment ndimve maganizo anu kuchokeranso pano pa YouTube channel chokondedwa. Ngati simudapanga subscribe tangopanga subscribe, ngati mudapanga ndikuti ngopanga like ndi comment. Mukatero mwatidalitsa mwatipasa support imene idaliya changu yomwe tidabweretsa, ndipo ndi manenasa momveka bwino kuti mukafika mwapeto mukumvera komanso kuonera osamewa ngopanga like, share komanso subscribe. Until next time kumaneso ndawina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.